Qala ba'duhum, "Mal hayatu illa fil mauti." Ai ma hayatul qalbi illa fi imatati nafsi. Kemudian na saboh ibarat teuk nyang geupeugah lé ureuëng-ureuëng sufi. Peue ibarat, "Mal hayatu illa fil mauti." Gohlom udeb meunyoe kon bak maté, nyan sigoe nyan. Peue nyoe makna ureuëng Aceh kheun hon nyan, jak barô udeb kheun. Nyoe, nyoe nyan nyoe. Meunyoe nyoe, nyoe keunoe makna nyoe. Hana peugah di Teungku, peue ban makna jih, hana lom kira-kira jih udeb, mal hayatu illa fil mauti. Gohlom udeb teukecuali bak maté. Peue makna? Ma hayatul qalbi, hana lom udeb até, illa fi imatati nafsi, teukecuali bak maté nafsu nyan. Ha. Pajan ité udeb até, beumaté nafsu. Ha, nyan jeuet keu udeb bak maté keunoe. Jadi bahasa lagée nyoe hék that bak teupeudimah hana teupeue, hana geupeugah meureuet nyoe. Ya. Lagée bahasa adalah ariftu rabbi bi rabbi nyoe. Lôn turi Tuhan ngon Tuhan nyoe. Nyan peue cit bahasa nyan nyoe. Nyang seucara lahé meunyoe ariftu rabbi bi rabbi, lôn turi Tuhan ngon Tuhan, ha, kira-kira Allah nyang gohlom gét jeulaih bak geutanyoe, peugét cuntoh lé saboh laén. Ban kan, nyang meunan nyoe ban Tuhan jih. Ya. Nyan meunyoe meunoe tapeugah nyoe kan ka raya that jengoi nyoe. Tapi neupeugah di nyoe ariftu rabbi bi rabbi, lôn turi Allah Taala ngon Allah, artinya kon ngon sunggoh. Kon ngon kana sapeue, ngon peutunyok Tuhan keu lôn sehingga lôn turi Tuhan ka. Jadi, saboh kira-kira, neupeugah meunoe, saboh teuk reudeh. Ariftu rabbi, lôn turi soe Allah Taala zat nyang leungkap-leungkap. Ngon peue lôn turi? Bi rabbi nyoe. Sangkira kon Tuhan peurunyok lôn, Tuhan bri, hai, teumeufom cit nyoe. Meunyoe meunan, itulah bahasa nyang neupeugah lé ureuëng sufi di sinoe, "Mal hayatu illal fil maut." Gohlom udeb meunyoe kon maté nyoe. Kalau demikian, tapeugah teuk kira-kira jih, supaya nyang udeb ureuëng tapoh dilée, nyan ka hai tem lé bak fikah nyoe. Ha, ka, laju hai tem nyoe. Peue cit neupeugah, "Ma hayatul qalbi illa fi imatati nafsi." Hana lom geukheun ureuëng nyan udeb até, meunyoe gohlom adalah maté nafsu nyoe. Padahai di likot ka lheueh cuba bahasa nyan nyoe. Ha, bahasa nyang geupeugah lé Teungku di likot, hana lom troh kira-kira jih saboh kalimat, meunyoe kon saboh kalimat nyang laén nyoe. Di likot ka lheueh na bahasa nyang lagée nyan beuntuk jih. Hana gadôh nyoe. Hana gadôh sifeuet meunyoe kon ngon sifeuet nyoe. Ka lheueh likot nyoe. Gohlom gadôh sifeuet meunyoe kon ngon sifeuet nyoe. Hana meuri gadôh sifeuet geutanyoe kiban-kiban meunyoe kon ngon sifeuet nyoe. Meunyoe ka takalon teuk phon dak sifeuet phon, sifeuet geutanyoe, sifeuet keudua, sifeuet Tuhan nyoe. Jadi, ban takalon soe Allah, laju gadôh sifeuet teukabô bak tanyoe nyoe. Ban takalon kiban wujud Allah, laju gadôh takheun lôn hana itamong dalam kalimat wujud nyoe. Karena ban makna takalon kiban wujud nyang na bak Allah Taala, hanjeuet laju takheun tanyoe lôn pih na cit. Takalon kiban iduek teuga bak Allah Taala, laju gadôh lôn kon teuga. Watée ka iteumé takalon kiban carông Tuhan, laju gadôh lôn hana carông nyoe. Ha, nyoe juga nyang neupeugah di Teungku di sinoe, yaitu, "Mal hayatu illa fil mauti, ma hayatul qalbi illa fi imatati nafsi." Wa qila an ni'matul uzma al khuruj anin nafsi, li'anna nafsa a'zam hijab bainaka wa bainallah. Na juga semacam tu ureuëng peugah kata-kata keusan, kata-kata nyang gét. An ni'matul uzma, nikmat nyang paleng rayeuk putra. Al khuruj anin nafsi, ék kendali nafsu. Nyan saboh paleng raya nikmat nyoe. Kalau demikian, apabila paleng rayeuk jeuet keu nikmat deungon ék takendali nafsu, maka patot teuk nyang bahwa nikmat nyang paleng rayeuk itu iman nyoe. Pakon keu jeuet barô troh bak iman, ék takendali nafsu, nyang nafsu ipeugah han, tapi nyoe patéh. Lé nafsu ipeugah han, hana mungken malaikat jak peuriksa ureuëng lam kubu jak nyoe. Itanyoe patéh. Pakon? Karena sifeuet mukmin yu'minuna bil ghaibi. Jadi meunyoe meunan, apabila lagée nyoe ka ék takui lé geutanyoe, nafsu geutanyoe ka ék tatok, neutuléh lé Teungku di sinoe, peue neukheun, "An ni'matul uzma al khuruj anin nafsi." Pakon keu jeuet meunyoe ka ék takendali nafsu nyan paleng rayeuk nikmat, "Li'annan nafsa a'zamu hijabin bainaka wa bainallah." Karena adalah nafsu manusia nyang na dalam tubuh manusia itu merupakan adalah a'zamu hijab, merupakan alat penghalang yang paling rayeuk antara geutanyoe dan antara Allah Subhanahu wa Taala. Lalu kemudian dengan ka ék takendali nafsu, maka hana lé hijab bainahu wa bainallah. Meunyoe hana lé hijab bainahu wa bainallah, sama dengan jih peue nyang geumeututoe lé ureuëng meututoe nyan hana lé jiteumé salah. Pakon keu jih hana meututoe nyan, peue meututoe nyan hana teumé salah? Lagée-lagée jih geumeututoe nyan adalah neupeugah lé Tuhan. Geuneudeungoe neupeudeungoe lé Tuhan. Geuneuingieng neupeungieng lé Tuhan nangko. Ha, itulah makna apabila manusia nyoe ka jroh ngon lôn, fa iza ahbabtuhu, lam hadis nangko. Meunyoe jih ka lôn gaséh lé lôn, maka sam'uhul ladzi yasma'u nangko. Kemudian jaroe yabtisyu yadi, ngon mumat jaroe lôn, nyang jideungoe punyueng lôn, nyang jimeututoe babah lidah lôn, nyang jikeumalon mata lôn nangko. Artinya, hana lé sapeue na nyang jeuet keu hijab antara geutanyoe ngon Allah, pakon? Karena ka ék terkendali nafsu. Ha, mungkinkah na bak geutanyoe mantong lagée nyan? Ha, meunyoe seucara droe geutanyoe jinoe mantong ulak nangko. Tapi mungkin gadôh, mungkin bak soe-soe nyang neupeugadôh lé Allah Taala. Meunyoe pih gadôh nyan pih ngon peue gadôh, gadôh ngon Allah Taala. Sangkira Allah hana neubi enteuk lheueh tameurunoe ka jeuet, ék tapeutimang enteuk lheueh jeuet, teutap atra jih hana juga gadôh nangko. Qala Sidi Abu Madyan radhiyallahu an, "Man lam yamut lam yaral haq." Ya, balik lam tuan aku. "Man lam yamut lam yaral haq." Ureuëng nyang gohlom maté hana jikalon Tuhan. Nyang keujeuet, ureuëng gét-gét po tiep-tiep saat keu nangko. Balik ngon geutanyoe nangko. Karena dalam pemahaman, sirayeuk-rayeuk nikmat adalah kalon Allah. Waladaina mazid. Karena nyan nikmat paling rayeuk di ureuëng nyoe hawa, gadi bagah, bagah, bagah ka. Salah satu daripada bagah tu maté. Teungku pajan icok lôn nangko. Teungku pajan icok lôn nangko. Karena keumeung kalon ya. Geutanyoe? Nyan deungon doa panyang umu ya. Ya. Bapak nyoe baik ya. Na kredit nangko, teuntèe tangai masih bayeue nangko. Di ureueng jéh pakon bagah, asai ka troh tangai barô kana gaji, nyan ban beda sagai nangko. Di ureueng jéh teurimong gaji, di nyoe harôh lunah nangko. Jadi jih bak ilèe troh tangai barô nangko. Ha. Balek nangko. Balek. Berkata Sidi Abu Madyan radhiyallahu an, "Man lam yamut lam yaral haq." Berkata Sidi Abul Abbas radhiyallahu an, "La yadkhulu 'ala Allah illa min babaini." Kheun Sidi Abul Abbas radhiyallahu an, "La yadkhulu 'ala Allah illa min babaini." Hana jalan tatamong bak Tuhan teukecuali na dua boh pintoe. Rot noe jeuet, rot déh jeuet. Asai nyang kon dua boh pintoe hana peue tamong nangko. Pintoe nyang peurtama toh nyang kira-kira saboh pintoe phon, nyang troh pintoe keudua. Nyang peurtama, min babil fana al-akbar wa huwal mautu at-tabi'i. Wa min babil fana alladzi ta'nihi hadhihi taifah. Nyang peurtama adalah tamong bak Allah Taala barô jeuet tatamong dua boh pintoe. Pintoe nyang peurtama yaitu pintoe fana akbar. Toh pintoe fana akbar? Al-mautu tabi'i nangko. Yaitu fana akbar mautu tabi'i nangko. Geutanyoe mantong udeb, tapi nafsu hana lé nangko. Nyoe bèk meusikat-sikat ureueng nafsu hana ék bak sapeue lé nangko nyoe. Kon nyan maksud jih, hana lé jih barang nyang jeuet keu meuganggu ngon agama nyang ilakèe. Nyang ilakèe cit bak gèt, bak gèt, bak gèt sabe ilakèe di jih. Ha, nyan kira-kira jih meunyoe ka troh bak tingkat nyan, nyan ka geukheun geutanyoe ka salah saboh tatamong daripada pintoe nangko. Nyoe nan pintoe fana akbar, yaitu mautu tabi'i, keumaté ureueng. Dan nyang keudua tatamong daripada babul fana. Ngon kon bab fana nyan kon fana akbar, pakri cit fanaul ladzi tu'nihi hadhihi taifah. Beugadôh saboh barang, nyan ngon barang nyan keuh troh geubantu. Beugadôh saboh barang ngon barang nyan ngon, ha. Toh barang jih gadôh, beu-ék tapeubuet taat ngon taikuti taat sama dengan ka ék takeundali hawa nafsu. Ék tapiôh barang nyang geutham sama dengan ka ék takeundali hawa nafsu nangku. Karena barang nyan neutham, lé geutanyoe ka ék taikuti tham, piôh. Barang nyan neuyue, geutanyoe ka ék talanjut untuk keureuja, sama dengan nyan adalah pintoe beuet nangku. Sedangkan pintoe nyang rayeuk nyang neupeugah lé nangku, beugatöh fana akbar. Nyoe nan dua boh fana nangku, fana asghar ngon fana akbar nangku. Fana asghar nafsu mantong, tapi pernah ék tabi peuluang keu jih, ék takeundali. Ha, deungon jih cit hana lé nangku. Semua jih hana lé ék geuatô. Apabila nafsu manusia hana lé ka ék geuatô, sama dengan bak manusia nyan kon lé nafsu nyang mengatur jih. Tetapi jih adalah tukang atô nafsu. Di geutanyoe adalah geutanyoe jiatô lé nafsu. Meunyoe geutanyoe jiatô lé nafsu, peurmohonan teuh hana geuteumeung Tuhan. Meunyoe nafsu tatô lé geutanyoe, peurmohonan geubi lé Tuhan nangku. Na beda nangku. Para wali teutroh teungku bèk keunoe nangku. Nyan laju geuteumeung Tuhan nangku. Kadang-kadang barang bèk keunoe kah, ék geuatô donya nangku. Geutanyoe balek nangku, han ék tatô nangku. Geutanyoe jiatô jih. Karena geutanyoe lé atô jih pakon? Karena di geutanyoe memang mantong talo deungon jih. Di para wali ka talo jih ngon droe geuh, maka ék geuatô nangku. Ya. Wa an Hatim Al-Asam radhiyallahu an, annahu qal, "Man dakhala fi madhhabina hadza falyaj'al fi nafsihi arba' khisal." Wa an Hatim bil Asam radhiyallahu an, annahu qal, "Man dakhala fi madhhabina hadza falyaj'al fi nafsihi arba'a khisalin." Hatim, beliau menyatakan, "Man dakhala fi madhhabina hadza." Meunyoe ureuëng ka ék diikuti, nyoe ka tamong dalam aliran-aliran nyang ka neupeugah lé Teungku. Nyoe teuma deungon geutanyoe ka tacok ateueh mazhab Teungku nyoe. Artinya ka tajalan, ka taneuk peubuet, ka ék taikuti lagée Teungku peugah. Nyan meunyoe lagée nyan, "Falyaj'al fi nafsihi," meunyoe ka ék troh bak tingkat nyan, maka jalan supaya barang nyang kana nyan beuabadi bék lé gadôh, tajaga bak geutanyoe peuet macam. Toh peuet macam nyan troh teuk, minal mauti, daripada macam peuet macam maté beugadôh nangku. Peuet macam maté bék na lé nangku. Bunoe kalimat maté, nyan maté nyan peuet peue nyang kheun maté. Bunoe ureuëng nyang ka troh bak tingkat maté nafsu, nyoe sama dengan di jih ka ureuëng udeb kira nangku. Cuma jalan maté nafsu barô item maté, peuet peue maté nangku. Peuet peue na, peuet macam nafsu maté. Nyang peurtama geutuléh lam kitab Mautu Ahmar. Nyoe basa ureuëng nyoe. Nyang peurtama beumaté mirah nangku. Basa Aceh maté mirah ka aneuk miet jimaté nangku. Aneuk manyak nangku. Ka nangku. Nyang peurtama mautu ahmar, nyang keudua mautu aswad, nyang keulhée mautu abyad, dan nyang keupeuet mautu akhdar. Sama dengan na semacam kheun mirah, bék lé na, beumaté. Kemudian itam, bék na lé, beumaté. Alheuh nyan maté putéh, bék na lé. Dan nyang keulimong adalah peuet maté ijo. Geupeugah teuk fal mautul abyad al-ju'. Ya. Nyang geukheun maté nyang meunyangkot deungon putéh, yaitu toh deuk. Ha, nyang keu hai tieng tagak bak nyoe nangku ka? Ha. Jadi kon beutatheun deuk nangku. Peue pakri cit adalah beukayém deuk nangku. Seukayém-kayém panyang deuk kan kira-kira ngon puasa. Ataupun dengan barang-barang nyang laén nangku. Nyan meunyoe ka kayém ék tatheun deuk, nyan geukheun keu geutanyoe kana mautu nyang meunyangkot deungon abyad, ék theun deuk nangku. Kemudian nyang keudua mautu aswad, beumaté itam, yaitu ihtimalu adzan nas. Kai kheun-kheun keudeh nangku. Sagai pihak damai nangku ka? Ya, kai kheun lé gob, tanyoe pih tantang, na bahasa droe teuh. Hana payah tasiwa babah kan ke? Peue payah tajaweueb hari nangku, ka ék nangku. Nyang keulhée mautul ahmar, Maté mirah, yaitu mukhalafatun nafsi niku. Nyang keupeuet maté akhdar, yaitu tarhur riqa'i ba'duha ala ba'din. Tarhur riqa' ba'duha ala ba'din niku. Seluruh barang nyang reun-bareun takeubah bacut-bacut, bacut-bacut gadoh niku. Ya, ka dorong niku. Meunyoe na hana lom meusaboh gohlom maté nyoe niku. Meunyoe gohlom maté mubeuôh hau di até, nyan ka keumaphon niku. Qala Suhail bin Abdillah radhiyallahu an, "Li nafsi sirrun, ma dhahara dzalika sirru ala ahadin min khalqihi illa ala Fir'aun." Qala Suhail bin Abdillah radhiyallahu an, "Li nafsi sirrun." Jiwa manusia itu na nyang kunci dasar jih, nyang hana gadoh niku. Kunci dasar nyang jipeugét lé nafsu, kunci teutap keunan, walaupun peue laén meuwoe-woe, meuwoe-woe mita jalan laén dah niku. Wéh keunoe bacut, wéh keudit, tapi nyang ujong jih keunan dah niku. Maka kemudian nyang geukheun adalah sirrun, na saboh kunci dasar sir. Ma dhahara dzalika sir, beurangkasoe hai jareueng that deuh. Sir kunci dasar beurangkasoe hana leumah niku. Tujuan pokok hana deuh niku. Pane min khalqihi, ban bandum manusia niku. Ban saboh donya manusia meuliphon bajée Tuhan, meusidroe hai tem peuleumah kunci dasar. Illa Fir'aun niku. Ya, niku lah. Nyang kunci dasar sama dengan peugah droe Tuhan, ya, nyang peugah niku. Nyan meunyoe ka peugah droe Tuhan, mana rayeuk lam dateuh nyan niku. Ya. Ha, inilah nyang nyatakan lé niku, meunyoe meunan nyang kunci dasar jiwé-wé lé nafsu, wé-wé, wé-wé keudeh nyan niku. Man meunyoe langsong peugah droe Tuhan, nyan hai tem. Ha. Ubah jeuet niku. Dah keuteri lông, nyoe peugah droe Tuhan niku. Ya. Ha. Ha. Itanyoe keu nyan tadi bacut niku. Dan meurumpok nan trilong. Adapun meukreh bacut hana trilong niku. Ya, hai meunyoe ka taharah nyan lilong kan sang-sang sawa kan. Di Allah Taala kan geupeugah nyan, na ka trilong, na ka teusolong, lông ureuëng bri keudroe keuh. Ha, teuma hana langsong peugah lông Tuhan nangko. Tapi bahasa sang-sang meunan marah ni. Nyang ka meunyoe ka troh nyan ka nyan, nyang ka keuneuk troh nangko, nangko. Cit gura nangko. Cit gura hadeup buboh nan bahasa meunan kan, kan? Ya. Mantong gata teubiet pakri nangko ngon lông jak muji nangko. Nangko. Nangko, nangko sagai nangko. Tapi hana troh bak tujuan tapi lam ka. Hana troh di tujuan kai beukah keupeue keumayang lông-lông Tuhan. Tapi kalau troh keunan mantong meulapik, mantong meulapik nangko. Adak pajoh manok kan pajoh manok, pajoh eungkôt lélé nangko ka. Peulahra manok ateueh peugah empung di miyueb ka pajoh, pajoh manok nangko, meulapik bacut nangko. Tapi maksud jih pajoh manok nangko, tapi hana langsong nangko. Faqala ana rabbukum al-a'la. Nyan anu kala, nyan gadeuh na. Nyan nyang asli, nyang asli jiwé-wé lé nafsu nyang keunan nangko. Peue dikheun lé Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la," nangko. Faqala, maka berkatalah Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Meunyoe meunan, sigohlom troh bak tingkat nyoe dalam jumlah makhluk Allah Taala ban saboh donya meuliphon nyang na deuh nyang meunyangkot deungon Putra nyang droe bagi nafsu, peunan rahsia nafsu nyang biet-biet nyang keu Fir'aun nyang ka peuleumah. Maka meunyoe meunan, hana lé brok, duek brok nyan nangko. Blah deh brok, duek brok Fir'aun hana lé nangko. Tapi enteuk neuyue jak Nabi Musa bak Fir'aun. Neuyue jak Nabi Harun bak Fir'aun, kiban neuyue jak Tuhan nangko. Tajak bandua dikeunan, faqula lahuma qaulan layyina nangko. Faqula, takheun lé gata, hai Musa dan hai Harun, bandua teuh bak Fir'aun, qaulan layyina. Tutoe beugét bacut, la'allahu yatazakka au yakhsha nangko. Soe teupeue kadang-kadang teuk kira-kira item patéh. Atau dak hai item patéh, Iya, bacut hai peugah droe Tuhan aku. Dah setat ke? Tanyoe kan peugah bacut. Kan ureuëng tapeugah tutong jih, ha. Soe brok ngon Firaun ko? Tapi hidup nan brok meudeh geuyue Tuhan ko. Tanyoe neugara nyan kan ureuëng tapeugah haba beugöt-göt nyan ko. Dak tapeugah göt hana teupeu ko. Nyoe lah. Nyoe ka kitab tasawuf nangko. Nyoe kitab tasawuf nangko. Ha, meunyoe fiqah, nyoe lagée bunoe nangko. Kon ngon jih dia malu-malu su ni. Jih fiqah nangko. Ha, nyoe ka masa tasawuf nangko. Ha. Mana teupeu ureuëng sufi hana nyang keunan nangko. Ha. Meunyoe nyan hai teubiet meunan tutoe, ada hi hana saleh geukheun teuk saleh dalam. Ha. Hi hana saleh ni, tapi saleh dalam nangko. Walaha sab'atu hijab samawiyah wa sab'atu hijab ardiyah. Fakullama yadfanul abdu nafsahu ardan ardan, sama qalbuhu samaan samaan ko. Walaha sab'atu hijabin samawiyah. Wa sab'atu, biasa hijab teudong nangko. Kon hijabin san. Walaha sab'atu. Kiban keumarin nangko? Hujubin po hijabin nangko? Hijab sang nangko. Walaha sab'atu hijabin samawiyah wa sab'atu hijabin ardiyah. Kalau demikian, baginya nafsu itu na tujoh boh lapéh, tujoh boh hijab. Hijab yang menyangkut dengan samawiyah dan hijab yang menyangkut dengan ardiyah. Makna, mudah-mudahan makna menyangkut dengan samawiyah, hijab nyan antara geutanyoe ngon Allah. Menyangkut dengan ardiyah, hijab nyan antara geutanyoe ngon geutanyoe. Mudah-mudahan makna nangko. Ha. Artinya, meunyoe sifeuet nyan ka na, ngon Allah lawan, ngon ureuëng lawan. Ngon Allah tujoh boh lapéh geutanyoe lawan, ngon ureuëng tujoh lapéh ngon geutanyoe itu jeuet keu meulawan nangko. Ha, kemudian apabila lagée nyan na samawiyah sab'atu hijabin ardiyah, fakullama yadfanul abdu nafsahu ardan ardan, sama qalbuhu samaan samaan nangko. Tiep kali jitanom lé manusia akan nafsu jih ardan ardan, sama qalbuhu samaan samaan. Ha. Tiep kali manusia nyan meunanam ia akan nafsu jih ardan ardan. Artinya taci lé peugadôh, taci lé peugadôh, taci lé peugadôh. Meunyoe ka taci peugadôh, taci peugadôh, sama qalbuhu samaan samaan. Niscaya, tinggilah até jih, iék u langét, iék u langét, iék u langét. Artinya, sigoe ék tapeubeuet droe nyoe hinoe, sigoe meurayeuk keudeh nangko. Ék tapeubeuet droe hinoe, rayeuk keudeh nangko. Balek nangko. Meunyoe hinoe ka ubeuet, kana jih iduek teungoh nangko. Kana iduek teungoh nangko. Antara keudeh ngon keunoe sadub nangko. Ngon langét ngon keudeh sadub. Walaupun ka niat sifat nyang jarak nangko kan. Ha, gét geutanyoe keudeh ngon keunoe nangko. Salah satu daripada nyang gét keudeh, gét keunoe nangko. Meunyoe hinoe ék teukeundali nafsu hinoe, sigoe geutanyoe ék teukeundali, lagée-lagée ék deurajat bacut nangko. Ék teukeundali dua boh, ék deurajat bacut nangko. Asai ka keunoe ka talo, meunang keudeh. Balek, meunyoe keudeh talo, mungken meunang keunoe nangko, nyan ka nyoe nangko. Keudeh talo nangko, meunang keunoe. Ngon aturan Allah ka talingkeue, ngon manusia nyan cap nangko. Ha. Nyoe ka? Ha. Meunyoe inan, faida dafanta nafsa tahta sara, wasalal qalbu ilal aras. Nyan ka beutôi nangko. Faida dafanta nafsa tahta sara. Andai kata gata ka ék tatanom nafsu teuh gata tahta sara. Makna jih lagée-lagée nafsu nyoe ka ék tatanom mantong benda hisi nangko. Padahai benda maknawi. Ka tatanom jih, pat tatanom, ha, tahta sara. Ka takeubumikan, hana leumah lé bak geutanyoe nangko. Nyan meunyoe nafsu nyan ka ék tatôb, wasalal qalbu ilal aras. Niscaya watée nyan ka troh até, ka ék watée nangko. Ya, jadi meunyoe nan salah satu daripada lagée nyan dalam hadis Nabi nangku, tawadha rafa nangku. Ha, nyan kaitan nangku, man tawadha rafa. Wa man takabbara wadha nangku. Sigoe peurayeuk droe hinoe, sigoe ubeut ideh nangku. Sigoe hinoe rayeuk, sigoe ideh treun deurajat nangku. Ha. Wa ma'na wasalal qalbu ilal arwah, yakni idza khalafatha wa faraqatha, apabila ka jimukhalafah ngon nafsu dan ka jitinggai ngon nafsu, maka watée nyan ka göt jiék u ateueh. Wa sabilul muridi ilal wusuli ila mautin nafsi innama yakunu bitaqdimil iftiqari wal iltija'i war raghbati ila maulahu fi ay ya'nihi, fi ay yu'inahu wa yuqwihi ala amri nafsih, wa yashalu alaihi tariqu sulukihi, wa yasta'milu hadza fi kulli halin wa waqtin, wal yaj'alhu umdatahu fi ma huwa sabiluh. Kemudian, apabila jimeulahi lé nafsu bunoe, wa faraqatha, sidroe manusia bunoe ka jiék u langét, yakni idza khalafatha wa faraqatha. Toh jalan, wa sabilul muridi ilal wusuli ilal mautin nafsi, jalan geutanyoe nyang ingin mencari, dengan bahasa nyoe geukheun sidroe murid, jalan lé geutanyoe sidroe ureuëng nyang teungoh beujalan untuk mencari ridha Allah Taala, supaya nyak troh geutanyoe kepada mautin nafsi bakri. Nyak pakon, nyak udeb kalbi, jalan satu-satu jih nyak item maté nafsu, sama dengan tapeumaté nafsu, padahai nyang peureulée peuudeb itu adalah até. Innama yakunu, hanya saja jalan pertama, bitaqdimil iftiqar, dengan mendahulukan hajat, dan ngon iltija, artinya geutanyoe taharapkan, geutanyoe keunan tamaju, war raghbah, dan geutanyoe tagalak ila maulahu. Utamakan dua peuet, teupat toh tem meurumpok mangat até Allah ngon hana, cok mangat até. Toh nyang neuyue Tuhan phon, toh nyang neuyue lé ureuëng, utamakan buet Tuhan phon nangku. Nyan salah satu jalan nangku. Salah satu jalan tem meurumpok dua peuet, kehendak nyang dikehendaki lé agama ridha Allah lagée nyoe, ridha nyang kon Allah lagée laén, utamakan ridha Allah. Iteubiet teuk bék tiang mita lagée ridha Tuhan, meunyo lagée hana geu ka meuteukém meurumpok nangku. Nyang kan nyan tutoe nyoe nangku, bék na mita nyang haleue that, nyang kira-kira, nyang siteungoh hareuem rab poh meurumpok nangku. Hai, hai, nyang bahasa nangku nyang meurumpok habéh tutoe nyan nangku. Adak pih sang-sang latih teukeulée mé, bék teubiet tutoe nyan nangku. Teubiet tutoe nyan hana adak sakai-sakai nangku. Ya. Dengan mendahulukan al-qalb, peue tapeugah, mendahulukan iftiqar dan iltija dan raghbah ila maulahu. Pat tautamakan jih ilée ngon atra laén, fi ay yu'inahu wa yuqwihi. Yang pertama, tabantu dan tapeukuat ala amri nafsihi, segala sesuatu bak urusan droe teuh ilée meusapat dua peue bakri, utamakan kheun Allah. Meusapat dua peue bakri, utamakan peue laén. Artinya, barang nyan nyang ka lheueh meurumpok, lalu kemudian soe tautamakan bah tabloe barang, bayar keu nangku. Meunan ilée keu nangku. Bayar keu ilée nangku. Lheueh tinggai bayar keu, baru tajok keunoe nangku. Mai karena niet, ha, meunyoe bak ureuëng teumutang, hai ituntut. Mutang bak Tuhan, mutang bak keu nangku. Aja na boh jakeuet, mutang bak Tuhan, trik-trik lakée. Dan dia lé raya dah, iya, teman kena nangku. Meunyoe utang bak ureuëng, hai bi bayar raya ke? Ha. Wa yashula alaihi tariqa sulukihi, dan dia memudahkan ateueh jih akan seluruh jalan untuk menuju kepadanya Allah. Wa yasta'milu hadza fi kulli halin, digunakan sikap nyoe di mana keadaan, di mana kelakuan jih, wa waqtin, di mana pun watée, wal yaj'alhu i'timadatuhu fi ma huwa sabiluh. Di mana kegiatan gerak-gerik jih beurangkapeue mantong, utamakan ilée kepentingan nyang menyangkut dengan agama, dengan neuyue lé Allah, baru dengan dua. Meunyoe bak tulisan kan sigoe nangku. Sigoe meunyoe tulisan nangku. Mengutamakan kepentingan daripada kepentingan pribadi ke? Ha, mandum geutanyoe nyang ka lheueh peusumpah, mandum ka peusumpah nangku. Kami akan mengutamakan kepentingan negara dengan kepentingan pribadi, Teungku. Sipah lom. Itu ikut dah lom, Teungku. Ada terbuat. Ka mengutamakan kepentingan pribadi ke, ka? Ya, atra nyang ka tapeugah ngon negara ka salah, Teungku. Man, maté ikheun Bakri, Teungku, keupeue neupeugah meunan? Ha, nyan atra ikheun lawak nyoe na likot, Teungku. Lôn na keuteri. Ya, takot nyan ikheun, Teungku. Nyoe walong jih hana peue-peue, Teungku. Ha. Wa qad taqaddama minal kalamil muallif rahimahullah ma tawaqafa matlab anta talibuh. Barang nyoe ka lheueh na sigoe bicara di likot dengan liwat nyang biasa, dengan bahasa, dengan lughat nyang hana beda, pat meutuléh bak kata-kata Teungku Pengarang di sinoe rahimahullah, peue neukheun, "Ma tawaqafa matlab anta talibuhu bi rabbik." Ma tawaqafa matlaba, ma tawaqafa matlabu anta talibuhu bi rabbik. Ha, peue makna jih? Tidak akan terhentilah sesuatu ateueh saboh keuheundak kamu, padahai anta talibuhu bi rabbik. Gata geutuntut lé Tuhan singoh, Teungku. Itanyoe tapeureulée, i Tuhan neupeureulée. Sama dengan Bakri, bék tautamakan keupeurluan droe teuh. Tautamakan keupeuntingan, keutamaan nyang neuyue Tuhan, Teungku. Ha, meunyoe bak ibarat nyang laén juga Rabi Usaha ibarat jih, ha, toh nyang paleng dikeue, Teungku. Utlub, geuyue utamakan tapeubuet barang nyang Allah Taala akan geutanyong bak gata, Teungku. Khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu minka. Khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu minka. Nyang paleng gét tausahakan dikeue ilée barang nyang lé Tuhan geutanyong bak nyoe singoh, Teungku. Singoh neutanyong lé Tuhan. Na barang nyang singoh hana neutanyong lé Tuhan, Teungku. Lam dua peue nyan toh tapeugah ilée, nyan neutanyong lé Tuhan ilée, Teungku. Hana geutanyong padit goe na ka ikot halakah zikir. Hana geutanyong nyan, kan? Man rabbuka nyang phon, Teungku. Nyan, Teungku. Hana geutanyong padit goe na ka peuudeb majeulis nyan. Kon salah, Teungku. Tapi watée nyang phon man rabbuka lheueh meuninggai, laju man rabbuka, toh Tuhan keuh. Hal nyan barô bak ujong teuk, barô teuk peue atra amai, peue atra ka peubuet Yahudi. Nyan keuh troh keunan jih, Teungku. Tapi nyan keuleumui ceuek tanyong, Teungku. Nyan nan tapeuceuek jih, peuceuek jih, Teungku. Ya, peue makna peuceuek jih? Meunyoe Tuhan galak meuri, bék gadoh ngon nyan, Teungku. Tatinggai buet nyoe, nyan hanjeuet, Teungku. Ha. Bahasa Aceh dia, meurunoe sagai han, sagai hana pakat meurunoe, Teungku. Pi meunyoe wirid keudeh lhon nibong seutôt. Eh, salah. Soe peugah salah zikir, Teungku? Tapi peue nyang peugah tadi, khairu ma tatlubuhu, nyoe lheueh gét. Kon ma huwa talibuhu, kon jih seutôt, Teungku. Pi nyoe pi ka leungkap jih, nyan pi bék tapeukureueng nyan, nyang beutôi, Teungku. Ha. Ha, inilah makna jih kalimat nyang dinyatakan lé Teungku, innama yakunu, deungon tautamakan bunoe akan troh até gobnyan keupada teumpat, kullama yadfanul abdu nafsahu ardan ardan, sama qalbuhu sama'an sama'an, fa idza dafantan nafsa tahta sara wasalal qalb ilal arasy. Yakni idza khalaftaha wa faraqtaha, kemudian ka tapisah. Wa sabilul murid ilal wusul ilal mauti nafsi innama yakunu bitaqdimil iftiqar wal iltija war raghbah ila maulahu fi ayunihi wa yuqwihi ala ma ala amri nafsi wa yashula alaihi tariqu suluki wa yasta'mila hadza fi kulli halin wa waqtin wa liyaj'alahu umdatahu fi ma huwa sabiluh. Kiban nyang tapeugét, inilah tujuan nyang ka neupeugah lé Teungku. Wa qad taqaddama min kalamil muallif rahimahullah ma tawaqafa matlab anta talibuhu bi rabbik. Wa qala ba'dul arifin la yumkinu khuruju minan nafsi bin nafsi. Ya, kalau itu lagi la ya'rifullah illa billah, Teungku. Neupeugah lé sebagian daripada ureuëng arif billah, la yumkinul khuruj minan nafsi bin nafsi, Teungku. Wa innama yakunul khuruj minan nafsi billah. Ya, itulah. La yumkinul khuruj minan nafsi bin nafsi. Han mungkin ék tatinggai nyang lakée hawa nafsu deungon tamubiet, Teungku. Nyoe keuh mubiet nyan ék kutinggai. Han, Teungku. Ya, kan? Nyang meunyoe na ilakée lagée nyan, lôn mubiet lôn lawan, lôn lawan, han lôn patéh kah, hai nangko. Ngon peue cit barô ék, kon ngon talawan nafsu, kon ngon nafsu barô ék talawan nafsu. Wa innama yakunul khuruj minan nafsi billah nangko. Artinya peue trang nangko? Seukira Allah hana bantu, ubé ék hai dapeuet blah nangko. Ya. Tetapi kadang-kadang tahindari, beuyakin teuh, bék ngon karena nekat lé lôn hase lôn tinggai. Karena biet-biet hase lôn tinggai. Tetapi nyang droe bakri, alhamdulillah, neubantu lôn lé Tuhan, maka ék lôn tinggai lagée barang nyang diwisu lé Iblih ataupun lé nafsu nangko. Ha, inilah daripada jih billah. Summa yashtaghilu bi mura'ati hududi syariah. Oh, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh atra nyan, nyan ka lheueh ka meuri teuh nyang pokok phon, baru yashtaghilu bi mura'ati hududi syariah wa tariqah. Baru tameurunoe teuk nyang menyangkut deungon jalan teuma. Meurunoe deungon syariat teuma, meurunoe deungon tarekat teuma nangko. Pat tameurunoe fi zahirihi wa batinihi. Waltizamu, dan kemudian iltizami adabihima, dan adab teujaga, wa likulli abdin amalun makhsusun yaqtadi la muhalata hukman makhsusan yaqumu bihaqqihi, wa dzalika mukhtalifun bi ikhtilafi ahwalin nas. Wa likulli abdin, setiap manusia itu na amalun makhsusun. Na maséng-maséng buet meunurot nyan ureuëng lagée nyan buet. Meunurot tingkat nyan lagée nyan buet. Peue makna? Yaqtadi la muhalata. Barang nyang han jahan, pakon keu jahan, karena tingkat teukeureuja meunurot tingkat ureuëng. Hukman makhsusan, meunurot keuteuntuan nyang ka khusus. Geutanyoe ureuëng biasa lagée nyan, ureuëng agam bacut teuk watée lom, watée bacut teuk watée lom nangko. Kemudian sifat tersebut yaqumu bihaqqihi, nyang barang nyan meunurot tingkat dan jidang bak maséng-maséng. Wa dzalika mukhtalifun bi ikhtilafi ahwalin nas. Ya. Beda meunurot ureuëng nangko. Mana beda meunurot ureuëng, beda pike nyoe, nyoe ubeut nangko. Mantu cali rata-rata Abu Lhok Nibong nangko. Bék meunan, bék pike ubeut raya Abu Lhok Nibong tanyoe nangko. Na saban ceunteuk na nyoe ubeut bak tanyoe nangko nah. Nah. Nyan jeuet, Abu jeuet hana geuduek hinan, meunyoe geutanyoe taduek, maka na lom miyueb tanyoe nangko. Ya. Man meunyoe tapeusaboh droe deungon geutanyoe nyan, berarti kan ka buet droe di sini nangko. Nak item deungon nangko. Oh, tingkat geutanyoe nyoe ka leubeh nangko bandeng ngon nyang miyueb nangko, kan ka leubeh bandeng ngon watée nangko. Bandeng ngon miyueb leubeh geutanyoe nangko. Meunyoe posisi hinan, posisi ureuëng yub geutanyoe, geutanyoe bak jampu droe hinan nangko, siat sagai. Bék sigoe ngon awaknyan tawon teuh. Sigoe ngon itu keudè nangko, itu jauh ureuëng tap. Payu nan nangko, ya, jih ié mantong nyan, ya, jauh nangko. Itulah bikulli bihasabih nangko. Nah. Meunyoe meunoe mantong, mantong gohlom boh nilai, kon jihoreumat lé gob nangko, mantong na nilai nangko. Ha, meunyoe ka na nilai, nyan lagée ureuëng tuha peugah jameun nangko. Meunyoe ka na saboh nilai pat-pat nyang na, peue-peue nyang na, nyan teutap jih nilai tersebut nyan disegani lé ureuëng nangko. Tapi meunyoe tong nilai sot nangko. Nyang ureuëng Aceh kheun meunyoe nyang yo teukira-kira jih keurimong pat nangko. Lam glé, meunyoe ka ipeutamong lam taman binatang, geusuwok? Nyan? Ha. Na istilah macam tu. Ha. Ya, ada keungkot, keungkot raya, meunyoe laôt, ka trok yue pasai. Ka kal di barang raya, ka jeuet keu tontonan, kan? Barang nyang tatakot, meunyoe mantong dalam forum droe. Tapi meunyoe ka pat troh imé keunoe, nyan ka kal ditakuti, tapi ka jeuet keu teumpat tontonan nangko. Meusaboh göt cit nangko. Ha. Nyan nyoe nangko, ya. Nyoe nangko. Bina rayeuk, meurok ureuëng nangko. Ha. Wa dzalika mukhtalifun bi ikhtilafi ahwalin nas. Meunyoe meunan, fa harakatul abdi wa sakanatihi hiya a'maluhu adh-dhahirah. Wa maqsuduhu wahmuhu wa iradatuhu hiya a'maluhu al-batinah. Fa harakatul abdi, gerak-gerik sidroe manusia, wa sakanatihi, wa harakatul abdi, wa sakanatihi, hiya toh teuma, yaitu a'maluhu. Bunoe harakatul abdi wa sakanatihi amal. Kiban, peue atra, peue tabubuet, kiban, kiban, kiban. Buet nyang sifat jih zahirah. Kalau demikian keugerak usaha, demikian pula mutu manusia, dan kemudian sakinah, gerak-gerik mata harakatul abdi wa sakanatuh. Gerak-gerik bahasa Aceh Teungku. Duek, jak, peugah ba, iem, itu sama Teungku. Dan barang-barang tersebut itu nyan a'maluhu zahirah kheun. Nyan buet lahé, meunyoe nyan peue buet lahé? Cara meututoe. Peue atra buet lahé? Cara kira-kira buet-buet. Peue atra buet lahé? Cara pergaulan. Peue atra buet lahé? Cara pakai pakaian. Itu buet lahé keumandu Teungku. Nyan kira-kira geukheun tamong dalam amal zahirah. Wa maqsuduhu wahmuhu wa iradatuhu hiya amalul batinah. Kemudian maqsuduhu, wa maqsuduhu wahmuhu wa iradatuhu hiya amalul batinah. Kemudian troh bak tujuan lagée peugét nyan, dan kemudian barang nyang lam até jih nyan geutamong di dalam amal batinah. Artinya nyang toh buet baten gleh niet. Toh buet baten hana meukulét sapeue. Bak hi bajée nyoe, tapi lam até nyang ikheun bajée gét lôn. Nyang ka mupok teuma nyoe. Jadi lagée lahé pakai lam até-até meunan laju ngon. Baik meukleh. Kemudian, wa kullu wahid minal qismaini yanbaghi ay ya'khudha fihi bi azaimil umur. Baik sikap lahé atau sikap baten di geutanyoe manusia harôh tapegang deungon azaimil umuri Teungku. Deungon puana azimil, deungon toh nyang meunurot nilai gét. Meunyoe lagée nyan sikap, sikap gét, lagée nyan tameugét. Gét meunurot droe teuh. Lagée nyan sikap memang tameupeukaian gét, meunurot geutanyoe gét Teungku. Artinya nyan geutanyoe nyan pakaian gét. Tapi nyan geutanyoe nyan pakaian hana gét. Bèk pakaian lagée nyan Teungku. Kemudian, wa yajtanibur rukhsa allati hiya min sya'nil ammah. Dan dijauhi akan sifat kerendahan. Nyan banjir ke? Alah, bang bèk mituri dipikiri. Nyan banjir ke? Peuturi pih bèk, bèk turi pih bèk, keudroe nang nang. Ya. Saya bangai phon Teungku. Keupeue dipeugah meunan? Nyang ituri lôn Teungku. Karena meunyoe ka taubah nasib, tak taubah lagée sikap droe teuh, nyan memang leubeh ituri Teungku. Meunyoe ka taubah leubeh ituri Teungku. Dalam kaedah ka meunan kheun Teungku, khalif tu'raf Teungku. Bèk sa ngon gob nyang ituri Teungku. Ya. Jadi kemudian, wa yajtanibur rukhsa allati hiya min sya'nil ammah wal jumhur hasba ma taqaddama inda qaulihi min jahlil murid ay yasi'al adab fatuakhir al uqubah anhu fa'amalud dhahiri in kana wajiban falyubadir ila fi'lihi wa la yatawana anhu. Kemudian, bunoe payah tacok lé geutanyoe deungon wa yajtanibur rukhsah, bèk tacok nyang paleng mudah, nyang cok mudah nyan min sya'nil ammah, nyan buet ureueng biasa. Bèk tacok mudah that. Peumeri geutanyoe bacut agak luar biasa bacut. Dan kemudian, bèk tacok min sya'nil ammati wal jumhuru hasba ma taqaddama inda qaulihi, dan nyang kheun jumhur meumada mantong peue atra nyang ka geupeugah di likot pakri. Tacok lagèe atra nyang ka geupeugah di ureueng nyan. Peue atra nyang hana göt, min jahlil muridi, di antara murid nyang hana beutôi, di antara keubodohan nyang na bak sidroe murid, ay yasi'al adab, di jih dipeugadôh adab. Kiban dipeugadôh adab, hana göt adab. Adab soe hana göt? Adab sidroe murid hana göt, Teungku. Kiban adab sidroe murid hana göt, Teungku? Geutanyoe sidroe ureueng gasien, tameuadab pakri, tameupeukayan ngon pakaian ureueng kaya hana göt. Geutanyoe sidroe ureueng lapée, tameupeukayan deungon adab kira-kira ureueng teuga hana göt. Meunyoe meunan pakri, fatu'akhkharul uqubah anhu. Meunyoe lagèe nyan salah, cuma pajan geubayeue keusalahan nyan, singoh, Teungku. Meunyoe meunan, fa amaludz zahiri in kana wajiban falyubadir ila fi'lih. Buet nyang meunyangkot deungon buet lahé, meunyoe buet nyan wajéb pakri, cepat geukeureujakan. Wala yatawani an, dan kira-kira bèk tapeulabat-peulabat daripada buet nyan. Wal yaqum bi jami'i adabih, óh ka tabubuet, Tautamakan, tajaga, taikut sertakan, ngon peue teuikot, jami'i adabihi, seluruh aturan-aturan adab kerja, al-lazimati lahu, nyang barang nyan memang musti lagée nyan ku. Kemudian, wa yaltahiqu bidzalika ma kana manduban ilaih, óh ka lheueh leungkap buet wajéb teumpu dan cukup deungon adab, diikut sertakan deungon buet nyan ma kana manduban ilaihi. Jadi meunyoe meunan, óh ka selesai daripada ma wajaba, baru taikut sertakan adalah ma manduba. Kiban takeureuja sesuai dengan adab dan sesuai dengan putra nyang geuatô lé agama, nyan meunan tingkat keureuja. Kesimpulan nyang dinyatakan lé Teungku di sinoe adalah penyebab nyang terhalang geutanyoe sehingga tamita jalan beubagaih meurumpok ridha Tuhan troh, dikarenakan karena memang nafsu nyang na tuboh bak geutanyoe ka meuikat deungon paleng alat ngon alat ikat nyang hana leupah. Salah satu daripada jalan untuk alat teuleupah deungon nyan cu adalah kon deungon keukuatan jiwa teuh, teutapi deungon neupeuglah lé Allah Taala. Jalan neupeuglah pakri ka na atô lé Teungku. Beumaté, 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 beumaté dan tahilang. Mudah-mudahan deungon jalan demikian baru item glah. Óh ka glah, kon kareuna sunggoh, kon kareuna teuga, dan kon kareuna nekat. Pakri cit kareuna ka neutem bantu lé Allah, geukheun teuk Allah nyang peuglah. Kajian nyan ke?